yuav tham hais txog rau nej cov Hmoob los yog qee tus Hmoob Nyab Laj los yog qee tus Hmoob nej nyiam thaij duab ua video hais tias khwv nyiaj los mus hais txog thaij duab rau tus neeg txom nyem. Ok, tus neeg txom nyem es kom Hmoob Mes Kas pab nyiaj na. Ces koj los mloog ces cuab pob ntseg zoo zoo os. Kuv tsis noj nkaub tuav leej twg npe, tiam sis kuv yuav hais cob coos rau tus neeg uas nws pheej nyiam ua video, luag twb khwv tau noj tau haus, luag twb khwv tau, twb tsis tsim nyog pab los pheej yuav ua video tho kev pab nyiaj na. Ces yog kuv hais raug koj pob kub, kuv yuav hais raug koj hauv pliaj, qhov ntawd kuv yuav tsis thim lus, kuv yuav tsis thov txim rau koj, rau koj rau leej twg los xij na. Vim koj tau ua kuv thiaj tau hais, kuv hais qhov tseeb li muaj xwb. Ok, vim hais tias peb tsis tshuav neeg nqis neeg khib, so ntseeg hais tias koj yuav mloog koj yuav to taub na. Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ua ntej koj yuav mloog kuv piav mus, yog koj tsis nyiam mloog ces koj tawm mus mloog rau tshooj uas hais rau raug koj siab kev sib hlub kev nyiam sib daj sib deev li cas los xij na. Vim tias Hmoob nyiam mloog cov kev sib daj sib deev mas txog phav phav lab tus xwb na. Nej mus mloog rau cov uas poj niam Hmoob nyob Nplog teb tham txog sib daj sib deev mas nej mloog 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 mas coob tiag tiag li. Lawv kwv yees tham txog sib daj sib deev xwb los lawv muab sau ua ib qho tham muaj cag muaj ceg mas nej mas mloog coob tiag tiag li na. Thiab qhov tseeb tham txog sib daj sib deev mas qhov tseem ceeb twb yog uas lawv saib movie liab qab ntau dhau lawm es lawv txawj tham xwb na. So qhov no kuv yuav los tham yog tham rau cov uas thaij ua video movie uas hais tias tus neeg nws twb khwv tau los nws hais tias nws khwv tsis tau es yuav thov nyiaj Hmoob Mes Kas pab no na. Ok, ces mloog zoo zoo na. Ces rub koj lub taub hau los qheb pob ntseg loj loj mloog zoo zoo os. Cov me phooj ywg tsoom kwv tij no luag txhua leej txhua tus nyob rau sab Nyab Laj teb na, qee tus xwb kuj tsis yog txhua txhua tus Hmoob Nyab Laj. Muaj ib txhia kuj zoo zoo kawg, muaj ib txhia kuj tus phem phem kuj phem kawg. Ces cov lus kuv hais no ncaj qha mus rau cov phem, cov uas txawj ntxias txawj dag neeg nkaus nkaus xwb no. Tus zoo muab cais ncaj ncaj nruab nrab kom tus zoo txhob raug rau nws, tus tau ua thiab ua qhov tsis zoo kom raug rau nws xwb na. Qhov no muab hais los mus cuam tshuam rau Yeeb Tsim lub ntees me ntsis. Ok, ces kuv yuav tham no cuab pob ntseg zoo zoo es koj txhob chim lawm. Ok, pom social media, saum YouTube, Facebook, sawv daws mas ua dab ua nthwv mas hais txog xov xwm kub heev. Nej cov uas nyob rau ntuj qub qab, tsis hais Hmoob Nyab Laj Hmoob Nplog los xij na, cov nyiam nyiam ua video xwb os, es hais tias xov xwm kub heev. Qhov no los yeej hais ciaj cob coos rau Hmoob Mes Kas ib yam thiab. Hmoob Mes Kas yeej nyiam nyiam tso xov xwm kub heev ib yam thiab. Hmoob Thaib tsis tshua pom, Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj yog cov tso heev tshaj. Cov thib ib uas nyiam tso xov xwm kub heev yog Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj, ces thib peb Hmoob Mes Kas na. Nej no twb tsis yog ib co uas hais xov xwm, nej muaj ntaub ntawv los mus hais xov xwm es nej muaj ib tshooj channel hais tias yog channel 39, channel 49, channel 69, channel 69 na, es hais tias MBC 69, MBC 39 li ntawd. Nej twb tsis muaj license ib lub koom haum los yog ib lub ntawd coj los mus hais xov xwm na, es nej cia li mus pom ces rub los hais xwb na. Kuv daim video no kuv tsis yog hais xov xwm na, kuv hais xwm txheej muaj tseeb teeb neej, teeb neej, teeb meej, teeb neej, tib neeg li teeb meem xwb. Ces Kuv pom mas xov xwm kub heev, xov xwm kub heev xwb los, especially zoo li YouTube na. Mas kuv kuj tsis paub hais tias Yeeb Tsim los yog Thawv Lauj no nws tau mus haus dej haus cawv, nws lub npe tshiab yog Yeeb Tsim, nws lub npe qub yog Thawv Lauj yom. Ces lub npe tshiab yog Yeeb Tsim, yog lub npe tis los ntawm uas Tsheej Muas muab na, nws Tsheej Muas Daj muab na. Tos kuv hu lub npe hais tias Tsheej Muas Daj no vim tias nws daj nws ua tsim tsis tau lub tsev rau Yeeb Tsim nyob na. Qhov no kuv hais tsis tub qau leej twg, tsis ntshai hais tub qau rau Tsheej Muas, txawm nws yuav mloog kuv daim video no nws hnov los kuv tsis ntshai tub qau na. Vim hais tias nws hais tau nws ua tsis tau, nws hais tau ntawm ncauj dag nyiaj noj, nws ua tsis tau ntawm tes, hais tau ntawm ncauj ua tsis tau ntawm hauv siab tuaj. Nws lam yog ib tug ntseeg Vajtswv xwb, nws twb pab tsis tau Yeeb Tsim kev. Li no kuv thiaj hais tawm li no na. Vaj Lug Kub yeej hais tias yog yus muaj siab dawb pab tiag Vajtswv pab yus, yuav tsum pab lwm tus txom nyem. Koj twb dag xwb na, koj dag li koj ces txhais txhab txhais hais tias koj twb dag Vajtswv ib yam nws. Ok, txog kuv muab hais los no ces kuj tsis paub hais tias Yeeb Tsim no nws mus haus dej haus cawv li kuv hnov nej cov uas xov xwm kub heev no, nej cov niag uas xov xwm ruam hais tias xov xwm kub heev na. Qhov no ces kuv yeej hais tab meeg hais tias Hmoob Mes Kas, cov pheej nyiam nyiam hais xov xwm kub, cov Hmoob Nplog Hmoob Thaib uas xov xwm kub na. Ces lub sij hawm Yeeb Tsim no es tau xiam no ces tshwm tuaj ces yog nej cov Hmoob Nyab Laj xov xwm kub heev xwb os. Kuj tsis paub qhov tseeb hais tias nws kuj hnov nws tus poj niam tham tias yog mus haus dej haus cawv los yog cov neej tsa haus dej haus cawv, cov neej tsa Hmoob Yaj xub no mus haus dej haus cawv es nws thiaj tau tag sim neej lawm. Qhov kuv paub, qhov kuv kawm ces kuv xav ntawm kuv qhov opinion kuv xav ces yog vim hais tias yav tas los nws tau haus yeeb haus tshuaj, tej yeeb tej tshuaj nws ua rau nws tej hlab ntsws, nws tej siab tej ntsws tsis zoo, roj ntsha tsis zoo, ces nws tseem mus haus dej haus cawv ntau ntau, haus npias haus cawv dawb sib tov ces thiaj ua rau nws lub plawv los yog ua rau nws lub plawv tsis dhia zoo ces thiaj tau tag sim neej. Tiam sis ua ntej ntawd nws txoj sia nyuam qhuav tu kiag xwb na, es nej cov niag tsuv tum pus khaws ntawm nej ko na, es nej twb mus muab thaij ua video hais tias Yeeb Tsim tau tag sim neej txoj sia lawm, peb tus phaj ej Yeeb Tsim, tus phaj ej Thawv Lauj lub npe qub Nyiaj Zaub, nws tau lub npe hais tias Nyiaj Zaub, es nej muab hais tias nws tau tag txoj sia sim neej xov xwm kub heev, nej cov niag ntsej muag ruam na. Ces nej yuav tsum tau paub hais tias nws tsis yog xov xwm kub heev, nej cov uas ua YouTube nej twb paub tias nej mus thaiv ib tug neeg tuag nej mus ua li no txhaum YouTube txoj cai no, tiam sis mas nej tseem ua qees thiab los yom. Xov xwm kub heev, es xov xwm kub heev yog kub heev npaum cas lawm. Ntawd nws tau tag txoj sia, tiam sis nej twb muab thaij coj los mus ua video, nkawd mas txom txom nyem, nej mas muaj tswv yim tsis muaj tswv yim nej yuav thaij video. Txom txom nyem mas puag thaum es Tsheej Muas, nej cas nej Tsheej Muas tuaj rau ntawm Yeeb Tsim lub ntees tuag cas nej ho tsis muab Tsheej Muas yos ib teg hais ib teg hnyav hnyav lawm. Es txij thaum Tsheej Muas lav nws mus ua los rau lub tsev nyob Tsheej Muas ua tsis tau rau, es tsam no Tsheej Muas tuag Tsheej Muas ho tua ib tug nyuj, yog kawg nws tua tau ib tug nyuj rau los mas, tiam sis tus nyuj nrhiav tus nyuj kom kub ntev ntev thiab, yog tus nyuj kub tsis ntev tsis tsim nyog qhov uas nws muab Yeeb Tsim coj mus ua ib qho lag luam ntxias nyiaj Hmoob Mes Kas lawm. Es tua tus nyuj kom kub nkhaus tsawv thiab mas, tus niag nyuj yuag yuag nka nib tsawv, tus nyuj twb tsis muaj kub thiab. Tiam sis li cas los xwb, nws twb tua tau ib tug nyuj rau lawm ces kuj yuav tsis raug rau Hmoob thuam lawm thiab. Tiam sis qhov nws raug Hmoob thuam vim tias thaum Rhawv Lauj tau mag ntaus nws lees nws lav lus hais tias nws yuav coj Rhawv Lauj coj los cim tej, cim yeeb cim tshuaj, es yuav coj Yeeb Tsim coj los mus es thov Hmoob Mes Kas kev pab nyiaj, nws yuav los mus ua lub tsev rau Yeeb Tsim nyob ua tsis tau ne, ua lub niag tsev xyoob xwb ne. Tiam sis no Yeeb Tsim tuag lawm no ces nws tuaj pom nej cov video mas nws cav nws ua quaj mluj hmlav ua poob ob peb lub kua muag kom hais tias nws mas niam hlub hnov tshua txog Yeeb Tsim qhov uas nws tau pab Yeeb Tsim ib zaug los no yom, tiam sis nws pab tsis muaj txiaj ntsig, rau qhov nws twb tsa tsis tau ua tsis tau lub tsev es cov nyiaj Hmoob Meskas pab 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 los nws muab coj los ua lub tsev rau nws nyob. Es Yeeb Tsim nyob lub niag tsev xyoob, tsis tas yuav quaj los kua muag li ces, txawm quaj los kua muag los Yeeb Tsim yeej tsis qhuas koj. Txawm nws qe muag nti lawm los nws tus ntsuj tus qig yeej pom koj tuaj quaj, nws yeej tsis qhuas koj na. Koj twb ua Yeeb Tsim tu siab tas, kuv yeej paub lawm tias Yeeb Tsim yeej tu siab rau koj tas vim tias koj siv nws coj los ua lag luam, coj los khwv nyiaj ntawm Hmoob Meskas es thaum kawg Yeeb Tsim pom kiag nws qhov muag es koj mus ua tau lub tsev rau koj nyob, tiam sis koj ho mus ua tau lub niag tsev xyoob rau Yeeb Tsim nyob. Kuv yog Yeeb Tsim mas kuv ua dab, kuv tuav ces kuv ua dab ua ntxoo es koj mus tom teb ces kuv los hem ntag los, kuv los rub ko taw ntag os. Muab yus coj mus ua lag luam no ces ho tsim tsis tau tsev yus nyob, ua tsis tau tsev yus nyob es yus mus hais ntuj ua teb, hais ntuj ti saum ntuj pem teb hais tias yus mas yuav los mus ua ib lub tsev rau koj, kuv nyob Yeeb Tsim nyob. Es thaum kawg yus ua tsis tau lub tsev, yus ua tsis tau lub tsev rau Yeeb Tsim nyob, yus ho mus ua rau lub tsev rau yus nyob tsheej muas, ua rau yus nyob no lawm yom. Kuv yog Yeeb Tsim mas txhob tuaj txav ti kuv, koj twb ua tsis tau lub tsev kuv nyob es koj ua tsis tau lub tsev kuv nyob es koj mus, koj tseem ua tau lub tsev rau koj nyob es koj dag kuv es hnub no tuaj koj tua tus nyuj twb tsis, tus kub twb tsis tshwm kom ntev thiab li ib chim npab thiab. Es tuaj tseem ua ob lub niag kua muag rau kom neeg zej zog qhuas hais tias ub tua tau ib tug nyuj rau koj thiab. Kuv yog Yeeb Tsim mas kuv hem ua neeg khiav lawm ncaj qha los yog kuv tos kom nws mus tom teb es kuv los sawv tus niag nres ncoos tom teb hais tias txheeb koj mus dab tsi los na, es ua cas koj muab kuv ua lag luam es siv tau nyiaj Meskas es koj ua tsis tau rau tsev kuv nyob es koj ho ua tau tsev koj nyob lawm es zaum no kuv tuag lawm ces koj ho tuaj ua quaj ua tus niag tshuav plhu ntsuav, tshuav plhu ntsuav es hais tias kom luag qhuas hais tias koj hlub hlub kuv es koj cab ib nyuag tus nyuj yuav yuav nkag nkag tawv tuaj rau kuv xwb. Yog kuv yog Yeeb Tsim mas kuv hem ua nws kom nws qab noob qaus ua nws yaj tag. Kuv hais no kuv hais qhov tseeb xwb, kuv tsis hais dag no, kuv hais tiag xwb no. Nej cov los mloog kuv, nej tseem tsis agree, nej tseem tsis hais tias kuv hais yog thiab no ces nej lub hlwb ces ruam npaum nkaus ib yam li Tsheej Muas ntag, ruam npaum nkaus cov uas txawj txawj dag ntxias nyiaj no na. Nej cov ntxias nyiaj no, nej twb tos tsis hnoos na, Yeeb Tsim xiam kiag tas tu siav nrho xwb nej twb ua cov video thov nyiaj ua ntej lawm na. Yeeb Tsim twb tsis tau coj mus zais nej twb ua video thov nyiaj lawm na. Yeeb Tsim coj mus zais kiag tas xwb nej twb ua video thov nyiaj. Ub, kuv pom nej cov video uas nej xa nyiaj los mus rau uas niam Yeeb Tsim na. Qhov ntawd kuv yuav tsis hais, ok, kuv yuav tsis thuam. Tiam sis tej zaum yeej txom nyem tiag vim Yeeb Tsim tau pais lawm, Yeeb Tsim yeej txom nyem, Yeeb Tsim yeej tseg tsis tau ib qho ib npib nyiaj rau lawv cov me niam tub. Tiam sis nej cov niag ntsej tsuv tus pov khawv uas nej ua video tuaj thov nyiaj ntawm Hmoob Meskas na, ces nej mas niam txawj txawj muaj tswv yim mas niam txom txom nyem li, tsam no Yeeb Tsim tuag tas lawm txom txom nyem li, thov nej kev pab los ntawm Hmoob Meskas nawb, thov nej cov Hmoob Fab Kis Hmoob Australia pab nyiaj nawb. Yim no ces koj Hmoob Australia pab nyiaj nawb es lawv cov me niam tub txom txom nyem li lawm ces tsis muaj txiv, Yeeb Tsim tau tso lawv tseg lawm ces thov nej pab nyiaj los es peb yuav pab ua ib lub tsev rau nws nyob thiab rau lawv cov me niam tub, cov me niam Yeeb Tsim thiab cov me nyuam nyob no lawm. Nej lub tswv yim ces Hmoob Australia, Hmoob Meskas, Hmoob Fab Kis xa los ces lawv muab ib nyuag qho paj tshab hais tias koj yog tus thaij thaij ces muab ob nyuag pua no rau koj ua dej siab es qhov koj thaij thaij tuaj qhia rau peb thiab koj khiav khiav kev os no. Cov no yog cov Hmoob Meskas lub tswv yim es hnov tsis tau nej ua video ne. tim Meskas no ib lub ntees tuag nws twb xyov nws yuav pab los tsis pab, nws cas nws mus pab rau tid. Tiam sis li kuv tsis khib, lawv yuav xa los tsis xa los kuv tsis care. Tiam sis mas cov nyiaj uas lawv xa los ntawd yog ib tug neeg ua hauj lwm, ib tug neeg ua hauj lwm thiab cov uas ua xa, lawv xa nyiaj los ces tsis khib tsis tub qaug kuv na. Tiam sis yog tias tus neeg es noj nyiaj xiam, noj nyiaj exercise na, Meskas hu ua Social Security income na, es siv cov nyiaj nom tswv xa ntawd los na, ces khib kuv, vim tias kuv ua hauj lwm lawv rho cov nyiaj txiab ntawm kuv, ces rau cov neeg Hmoob Meskas noj nyiaj tau nyiaj no ces muab xa los rau nej xwb. Cov se ntawd na, es nej Hmoob, nej cov Hmoob uas nej cov qee tus cov Hmoob Nyab Laj uas thaij thaij video no na, es event ntawd yog Tsheej Muas tseem hnov los koj tsis to taub los hais tias yog nyiaj se los ntawm peb cov ua hauj lwm no ces koj tsis tas yuav ua video tuaj noog kuv los yog hais qhov tseeb na, vim koj twb tsis paub txog hais tias nyiaj se yog dab tsi, rho cov nyiaj ntawm peb ua hauj lwm los yog dab tsi na, ces koj tsis tas yuav teb kuv na, txhob ncig sij hawm, vim kuv tsis xav ncig koj sij hawm, kuv tsis xav ncig kuv sij hawm na. Es txhob ncig koj lub sij hawm zoo dua tuaj teb kuv, kuv tsis xav ncig lub sij hawm yuav los mloog koj thiab. Es koj yuav qhia kuv hais tias ua cas niam mob kuv khib kuv luaj tsis yog kuv nyiaj. Tiam sis cov nyiaj es lawv xa los no yog tus neeg ua hauj lwm ces kav liam thiab tus neeg ua xa es xa los rau nej ces kuv tsis hais los mas, tiam sis tus neeg nyob noj nyiaj exercise Social Security ces qhov ntawd ces yog los rau ntawm kuv cov nyiaj kuv niaj hnub mus ua hauj lwm es lawv txiav los mus na, nej cov niag hlwb rwj no na. Ces kuv los tham li no tham me me no xwb, kuv ntseeg hais tias yeej nkag koj pob ntseg lawm na, yog koj tus los mloog es raug koj lub pob kub raug koj hauv pliaj na, ces koj yeej tau taub zoo lawm na. Es kuv tsuas hais qhov me me li no xwb. Cov Hmoob Mes Kas los ib yam, cov Hmoob Mes Kas mas qhov no ces hais rau Hmoob Mes Kas ntag. Cov Hmoob Mes Kas mas hnov tsis tau ua ib qho video li lauj, es lawv seev lub me suab quaj lub me suab uas thov hais tias txom txom nyem li lawm, tsis muaj nyiaj li lawm, thov nej cev pab no. Hmoob Mes Kas lub pob ntseg mas hnov zoo tiag tiag li lauj. Feem coob cov neeg es ua hauj lwm muaj nyiaj lwm yam ntawd lawv yeej tsis tshua xa nyiaj los na. Tsim nyog pab lawv yeej pab, qhov tsis tsim nyog pab lawv yeej tsis xa nyiaj los. Cov pheej xa xa nyiaj no cov uas tuaj tim Nplog tuaj thiab nyiag kev tim Nplog tuaj rau Thaib teb tuaj tim Mes Kas no, thiab cov niag Hmoob uas tuaj tim qhov tsua dawb tuaj xwb. Thiab cov Hmoob uas ib txwm nyob Nplog teb los yog ntawd tuaj es txom txom nyem ntawd mas nws thiaj paub tias txom txom nyem nws hnov tsis tshab nws thiaj li xa nyiaj mus. Es yog tias nej cov Hmoob Mes Kas nej ho mloog kuv qhov video no, es nej hais tias kuv nim hais raug ntob nej pob kub, hais kuv hais tsis yog lawm hais mob dhau lawm no los kuv tsis quav ntsej, kuv tsis thim lus, kuv tsis sorry, kuv tsis thov txim, vim tias yeej muaj tseeb, vim tias nej lub pob ntseg yeej sib sib tiag, nej yeej hnov tsis tau ib qho video nej xa nyiaj mus tiag. Hais ncaj qha tias koj yog tus noj nyiaj SSI, nyiaj Social Security income xwb, es koj pheej muab nyiaj xa muaj nyiaj faib mus na, ces qhov no yog txhaum nom tswv txoj cai uas lawv xa nyiaj tuaj koj noj es koj muab faib coj mus rau, xa rau tim Nplog teb Nyab Laj teb lawm, qhov no yog txhaum na. Es tsam ib pliag lawv paub hais tias koj xa nyiaj li ntawd ces lawv muab koj cov nyiaj txiab es koj tsis tau taw, koj tsis tau nyiaj yuav ntau na. Ho yog tias koj yog ib tug, koj tus Hmoob Mes Kas koj los mloog kuv hais no koj hnov koj yog ib tug ua hauj lwm khov kho, koj yog ib tug cog xam koj yeej muaj koj nyiaj, es koj xa koj zoo siab koj xa koj mus, kuv tsis quav ntsej, kuv tsis khib, kuv tsis hais, kuv tsis quav ntsej. Koj yuav xa 20 30 phav ntawd yog koj leeb tsis kuv leeb, tiam sis yog koj yog tus noj nyiaj Social Security xwb, koj xa mus qhov no txhaum cai. Yog tias nom tswv Meskas tsis paub xwb, lawv paub ces tos Social Security paub ces koj qhov nyiaj ces tu koj tsis tau noj mog. Ok, kuv tsuas hais li no xwb os, Hmoob Meskas xwb na. Cov Hmoob Meskas no na, cov Hmoob Meskas no muaj ntau yam hais cov mus ua xam no lawv ua txhaum cai thiab xwb. Tiam sis kuv tsis hais rau nej, kuv twb hais ib daim video txog nej cov mus ua xam lawm, kuv yuav tsis hais cuam tshuam rau qhov no, qhov no yog hais txog los rau Yeeb Tsim, me ntsis qhov nws tau tag lub neej txoj sia mus rau Tsheej Muas qhov uas thaum ntej tshwm sim chiv keeb uas Yeeb Tsim thiab Tsheej Muas nkawd tau ua kwv tij los sib zeem ua tau kwv tij, es Tsheej Muas los mus lav hais tias vim Rhawv Lauj tau me nyuam zaub Rhawv Lauj mag ntau, Tsheej Muas mus lav hais tias Tsheej Muas mas coj cov los mus tsim Yeeb coj los mus es thov Hmoob Meskas kev pab es nyiaj es yuav mus tsim ib lub tsev rau Yeeb Tsim nyob no, es ua tsis tau lub tsev rau Yeeb Tsim nyob es Tsheej Muas ho mus ua tau lub tsev rau Tsheej Muas nyob no lawm. Cov nyiaj uas lawv xa los mus rau Tsheej Muas ua Tsheej Muas lub tsev no Tsheej Muas hais tias yog nws cov phauj xa, yog mas kuv tsis khib, tiam sis mas yog koj tus phauj tsis yog ua hauj lwm es koj tus phauj ua noj nyiaj exercise koj tus phauj xa los rau koj xwb ces qhov ntawd txhaum cai lawm. Tsam ib pliag ces, ib pliag kuv yog Hmoob Meskas thiab tsam ib pliag ces txiav kuv nyiaj se mus thiab ces kuv hais ces Social Security yog tsis tau nyiaj tawg os. Es kuv yeej tsis khib qhov ntawd na, Tsheej Muas ces tsis tas yuav tuaj hais teb ne. Cov nyiaj yog noj nyiaj xwb ces tau nyiaj exercise xwb ces Tsheej Muas koj tsis tas yuav ua video teb kuv txhob ncig sij hawm na. Ho yog tias lawv yeej yog ua hauj lwm khov kho, 8 xuab moos rau 12 xuab moos tom company, es lawv xa nyiaj los rau koj, lawv tawm hws lug lawv mus ua hauj lwm lawv xa los rau koj ces qhov ntawd kuv tsis quav ntsej kuv tsis hais, tsis khib kuv tsis mob kuv tsis kuv nyiaj, tsis yog tawm kuv lub hws mus ua hauj lwm xa nyiaj los rau koj tawg dawb dawb do do. Vim tias Hmoob Meskas li kuv no peb ua hauj lwm, kuv tsis tshuav koj nuj koj nqe thiab es kuv yuav tiv koj nuj koj nqe, kuv yuav nqa coj los xa coj los them koj nuj koj nqe coj los yug koj lub plab zais zais, noj nqe toj nqe taug es tsav tsheb vwg rau ub rau no es coj mus noj lab. Es hais tau ntawm ncauj ua tsis tau ntawm siab, hais tau ntawm ncauj ua tsis tau ntawm tes ne. Ces ua tsaug ntau ntau nej lub sij hawm nej los mloog na. Es kuv los tham li no xwb, tham ntau los tseem tshuav no ntau tham, tham tsawg tsawg li no xwb nej thiaj li xav mloog, tham ntau ntau nej tsis xav mloog. Yuav hais txog Hmoob Meskas, cem Hmoob Meskas thiab hais txog cov neeg uas ua video thov nyiaj no mas tseem tshuav no ntau hais na. Es kuv los tham me me li no, tham qhov no rau nej mloog xwb. Yav tom ntej no muaj dab tsi tshwm sim tshiab, muaj dab tsi mam li tham qhov tshiab. Es ua tsaug ntau ntau nej lub sij hawm nej los mloog na, es nej mloog no los txhob ntshav sib